Чукотка иқәынхо ауааԥсыра ркультура, рыбзазара, рнапы злаку аусқәа, уи аҭыԥ иузаҟәымҭхо иадҳәало асимволқәа, ажәакала, ацәыргақәҵатә зал аҭыӡқәа иркыду афотоқәа Чукотка атрадициақәеи ақьабзқәеи рныԥшуеит. Еснагь ахьҭа ахьыҟоу адгьыл аҿы еиқәырханы иҟоу аҵасқәа аарԥшуп аусумҭақәа рҿы. Иахьатәи ацәыргақәҵа еицырдыруа афотосахьаҭыхҩы Ида Таубе еиҿылкааз ҳара ҳзы даара насыԥ дууп Аԥсны иахьымҩаԥысуа. Избанзар, уаанӡа лара лцәыргақәҵа ӡырган Лондон, Париж, Давос, Москва, Петербург, ааигәа уи ари ацәыргақәҵа аӡыргара ҟалеит Маикоп, Адыгеиа. Ара иаҳбаратәы иауп, ҳа ҳзыҳәан даара ихароу Чукотка ауаа шынхо. Иҭабуп расҳәар сҭахуп абра Росохотнич аиҳабы иҟоу Дмитри Геннадиевич, иара ибзоурала иахьатәи афотовыставка абра имҩаԥаҳгоит. Чукотка. Время отсчёта афотоҭыхҩы Ида Таубе лусумҭақәа рцәыргақәҵа ус машәыршақә иахьӡӡам. Агеографиатә знеишьала арыцхәқәа рҽахьырыԥсахуа аҭыԥ Чукотка иақәшәоит. Уи инаҷыданы, лара автор лхаҭагьы 20 шықәса инарзынаԥшуа лыԥсҭазаара Чукотка иадҳәалоуп, аекспедициа ҳәа знык данца ашьҭахь. Почему Чукотка? Точка отсчёта. Почему это так? Да потому что Чукотка меняет ракурс на личную историю, на своё место в современном мире, на семейные ценности, которые важны как для вашего народа, так и для нашего народа. Ещё хотела бы сказать отдельно о Чукотке как точке отсчёта. Много слышали о маленьком острове Фиджи, где линия смены дат, 180-й меридиан, делит западное и восточное полушарие. Но по суше самая большая территория и единственная — это Чукотка. И там пересекается с Северным полярным кругом. Ида Таубе лусумҭақәа 10 инареиҳаны хаҭалатәи ацәыргақәҵақәа рҿы ицәырылгахьеит Урыстәыла, Франциа, Англиа, Швециа уҳәа. Иаҳбеит абра Чукотка ауаажәлар инхо рыԥсҭазаара, рыԥсабара, уамашәа ауаҩы игәаҟынӡа идкыланы деигәырӷьаратәы абас ацәыргақәҵа ҳзаалыртит. Ида Таубе лфотосахьақәа рцәыргақәҵа аартызаауеит ԥхынгәы 10-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.